¡Oh, no! El bebé Spooky sigue llorando. No hay forma de hacer que pare. Lo hemos intentado todo, incluso las mejores muecas. Pero no deja de llorar. ¡Ay! ¿Y si probamos con un libro de soniditos? Este es un libro para aprender los sonidos de los animales de granja. Mirad, aquí tenemos unas vacas y cuando pulsamos el botón escuchamos cómo mugen. ¡Oh! Aquí está el señor gallo. Nos da los buenos días con su cacareo. Es el turno de la cabra. Veréis qué gracioso. Menudos balidos. Y por último, el cerdo. Preparaos que viene. No solo hemos conseguido que el bebé deje de llorar, sino que no pare de reír. ¿Qué está tramando ahora Spooky? ¡Qué espejo tan raro! Tiene un botón malo y enfadado y un botón bueno y feliz. ¿Y ahora qué? ¡Es un espejo mágico! Oh, pues a mí me gustaban las flores. Un buen día para cuidar del medio ambiente, como siempre. ¿Qué hacía ahí el espejo? Kid, creo que no es. Claro, niñas y niños. Lo que ocurre con este espejo es que si pulsamos el botón verde, sale una versión amable y buena, pero si pulsamos el rojo, sale una versión malvada. ¡Pero qué malo! Y tú eres el culpable de que ahora haya una versión malvada de Kid, Spooky. Tranquilo, Kid, te ayudaremos. ¿Y ahora cuál es tu plan? ¡Malo! ¡Malísimo! Esta no es la versión mala de Kid, es la versión mala malísima. Abuela, por favor, tenemos que hacer algo. Sí, equipo Super Zoo. Es la versión maligna de Kid. Su reflejo en el espejo. Hay que detener al Kid maligno y salvar al verdadero Kid. ¡A las cápsulas de transformación! Monkey.
Parece que al Kid malo no le gusta nada el arte de Gangu. Reconozco que es un chiste un poco malo, pero ha sido efectivo. Policía del arte, queda usted detenido por ser malvado y tener un pésimo gusto. ¡Claro! Seguro que Kit está en la nave de Spooky. ¿Pero cómo podemos subir hasta ahí? ¡Eres increíble! ¡Perfecto! ¡Toma ya! ¡Ey! ¡Cuidado! ¡Guau! ¡Increíble! Venga, tenemos que encontrar a Kit. ¿Estará ahí dentro? Perdón por interrumpir. Veníamos a salvar a Kit. ¡Oh, qué monada! Recordad, niñas y niños, todos podemos tener un lado malo. Lo importante es cultivar nuestras buenas acciones y así conseguiremos tener muchos amigos. ¡Guau! ¡Qué buena pinta tiene esa manzana, Katy! ¡Katy! ¡Se te acaba de caer un diente! ¡Estás radiante! ¡Granny! ¡Kit! ¡Tenéis que ver esto! ¿Por qué estáis tan contentos? Parece que la abuela tiene algo que contarnos. Había una vez un niño que su diente perdió. Cuidadosamente, bajo la almohada lo escondió. Como un lirón, toda la noche durmió. Mientras dormía, un hada el diente se llevó y un regalo allí dejó. Ya entiendo, Katy. Si dejas el diente bajo la almohada, el hada de los dientes te dejará esta noche un regalo. ¡Esto es genial! Vamos, Katy, busquemos a los demás para contárselo. ¡Mirad el diente de Katy! ¿Qué creéis que le traerá el hada de los dientes? Es muy guay, ¿verdad? ¿Pero qué? ¡Nos han robado el diente! ¿Será posible? ¡Oh, cómo no! Esto es obra del Dr. Spooky. Tranquila, Katy. Recuperaremos lo que es nuestro. Kit, dinos dónde está el diente. ¡Vamos! Ahí está el diente. Hay que ir a recuperarlo a la base del Dr. Spooky. ¡A las cápsulas de transformación! Y aquí está el equipo Super Zoo. Más vale que les devuelvas el diente. Ahora recuperémoslo. Dejad de jugar, queremos ese diente. Ahora.
qué le gusta viajar a ese diente? Disculpe, señor pájaro. Disculpen, señoras abejas. Ups, y ustedes también, señores árboles. Perdón, Topito. Oh, ¿en serio? Definitivamente el diente se ha ido lejísimos. ¡Qué malo eres, Doctor Spooky! No creo que podamos recuperarlo. ¡Oh! ¡Kangu tiene una idea! ¡Bien pensado, Kangu! Con esas lupas no se nos escapará ni un detalle. Look Detective al completo. ¡Encontraremos el diente! ¡Manos a la obra! Parece que por aquí no han visto nada. Veamos si Kangu tiene más suerte. Parece que a Spooky le encanta tirar cosas por aquí. Un momento. Quizá ese topo sepa algo del diente. Oiga, señor topo, pónganos fáciles las cosas. Parece que alguien ha visitado al dentista. Muchas gracias, señor topo. Eso es, Katy. Para que el hada de los dientes te traiga un regalo, tienes que dejar el diente debajo de la almohada. Y ahora, a soñar. ¡Buenos días! ¡Katy! ¡Mira debajo de la almohada! Creo que alguien ha venido esta noche. ¡Oh! ¡Ahí está! ¡El hada de los dientes ha venido! El equipo Super Top siempre vence. ¡Como mola! ¡Cowabonga! ¡Arriba, Kangu! ¿Pero qué? ¿Qué acaba de suceder? ¡El mar se está secando! ¡Ajá! ¡Mirad a lo lejos! ¡Ahí está el robot del Dr. Spooky! Vamos a avisar a las sirenas. Amigas, no vais a creer lo que... Ups, vale, creo que ya os habéis dado cuenta. ¿Cómo puede ser tan malo, Dr. Spooky? Hay que hacer algo, equipo Super Zoo. Ahí está el robot. Si aflojamos esa tuerca, la mochila se abrirá y el agua volverá al océano. ¡Genial! ¡A las cápsulas de transformación! Monkey. Kangu. Vamos a devolver el agua al mar, Spooky. ¡Prepárate! ¡Qué buena idea, Monkey! Está realmente alto, pero se prepara con decisión. ¡Coge impulso! ¡Mucho impulso! ¡Y a volar!
buena puntería! Deleítanos con uno de tus dibujos, Kangu. ¡Qué buena idea! Una herramienta para aflojar la tuerca. ¡Vamos, Kangu! ¡Eso es! ¡Muy bien! ¡Oh, no! ¿Qué hace ese botón? ¡Cuidado, Monkey! ¡No! Kangu, tienes que darte prisa. ¡Sí! ¡Lo conseguiste, Kangu! ¡Hasta luego, Dr. Spooky! Pero, ¿dónde está Monkey? ¡Vaya! ¡Allí está! Parece que estaba haciendo nuevos amigos. ¡Y ahí está Kangu! ¡Hola de nuevo, amigas sirenas! Nos alegramos de que estéis bien. Ha quedado un mar estupendo para jugar a las cartas. Pero no vale hacer trampas, ¿eh? Siempre juego limpio. Siempre juego limpio. Apunta a eso, Dr. Spooky.